हरि ओम् नमः सर्वेभ्यः। अद्य श्रीमद्भगवद्गीतायाः प्रथमभागस्य एकादशं दिनम्. And one more last shloka we'll see today and we'll complete this section. निमित्तानि च पश्यामि विपरीतानि केशव न च श्रेयो अनुपश्यामि हत्वा स्वजनमाहवे. अत्र पदच्छेदः निमित्तानि च पश्यामि विपरीतानि केशव न च श्रेयः अनुभवामि हत्वा स्वजनम् आहवे. अत्र श्रेयो अनुपश्यामि तत्र विसर्गस्य उत्तरे पूर्वरूपसन्धिः भवति. पुनः अन्वयं पश्यामः चेत् तत्र पुनः वाक्यद्वयम् अस्ति. हे केशव, अत्र विपरीतानि च निमित्तानि पश्यामि. So it's a very straightforward sentence. Pashyami, aham pashyami. He said what all things happened to him earlier. Tataha param saha swayam vadati viparitani nimittani aham pashyami. Punaha ahave swajanam hatva shreyaha cha na anupashyami. Ahave yuddha kshetre. Ahava nama युद्धम अथवा युद्धक्षेत्रे इति अर्थः. युद्धे स्वजनं हत्वा अस्माकं स्वजनान् हत्वा स्थितस्य मम श्रेयः अपि न भवति इति अहम् अनुपश्यामि इति सः वदति. So I can see that after killing my own people, I don't get any श्रेय. तथा उच्यते. अत्र विषयः कः? तत्र विपरीतानि निमित्तानि पश्यामि. So this is where his moha gets activated. So till the previous shloka, we have seen the indications of the shoka, and from this shloka we see the indications what happens when moha comes into place. Okay, so here viparitani cha nimittani pashyami. So he decided that killing own people is adharma. So that is what, and yes, shoka by killing them. And why he gets shoka? Because killing own people is adharma. And now with these things, the moha has come. The moha makes the intelligence to work on a reverse way to give all the reasons to justify that the current action to fight against them is wrong. So whatever decided to do to fight against them, now because of the moha, he thinks that fighting against them is wrong. Now his buddhi doesn't work in the sense it works in the wronger direction. And now buddhi starts to give all the justifications that why fighting against them is now wrong. So tatra prathamam kim vadati viparitani cha nimittani pashyami. So I am seeing all the wrong signs. अत्र विपरीतानि अत्र अनुकूलानि निमित्तानि न पश्यामि. सर्वाणि अपि विपरीतानि एव सन्ति. So all are actually against my current action. So अत्र निमित्तम् इत्यत्र किम् उच्यते? अतः अत्र वामनेत्र स्फुरणादीनि पश्यामि इति उच्यते. लैट् कम्पनं भवति, कदाचित् स्फुरणं भवति वामनेत्रे. So वस्तुतः वामनेत्र स्फुरणं तु विपरीतनिमित्तम् इव स्वीक्रियते सर्वदा. So if there is any slight spuranam on the left eyebrows, it is actually not a good sign. So तादृशानि निमित्तानि अथवा प्रायशः कस्यचित् पक्षिणः उड्डयनं तत्र दृष्टवान् स्यात् अथवा किमपि तत्र तादृशं किमपि तद् वस्तुतः निमित्तं वा न वा तद् भिन्नं, परन्तु एषः तु मोहेन तत्सर्वं निमित्तम् इत्येव सः मन्यते. अतः तादृशानि विपरीतानि च निमित्तानि सः पश्यति. पुनः सः किं वदति? स्वजनम् आहवे हत्वा युद्धे स्वजनं मारयित्वा अहं किं प्राप्नोमि? अतः श्रेयः अपि मम श्रेयः अपि न भवति इति उच्यते. पुनः अत्र श्रेयशब्दस्य अर्थः किम् उच्यते? अतः इत्युक्ते पुरुषार्थः इति उच्यते. अत्र पुरुषार्थप्राप्तिः अपि न भवति मम स्वजनं हत्वा. अतः किमर्थं मया योद्धव्यम् इति तत्र प्रश्नः भवति. पुनः अत्र पुरुषार्थः नाम तत्र हिंसा. अत्र स्वजनं हत्वा नाम स्वजनस्य हननं तु हिंसाकार्यं भवति. हिंसा तु अधर्मकार्यं भवति. अतः धर्मः न भवति.
पुनः एतेन पुनः अग्रिमश्लोके सः वदिष्यति नाकाङ्क्षे विजयं कृष्ण न च राज्यं सुखानि च इत्युक्ते सः सुखानि राज्यं सर्वमपि त्यक्तुं सिद्धः अस्ति अतः सः अर्थमपि प्राप्तुं न इच्छति अतः अर्थः अपि पुरुषार्थेषु अर्थः अपि न भवति इति उच्यते पुनः कामः अपि न भवति पुनः अत्र अधर्मकार्यम् अस्ति तेन अस्माकं पापमेव भवति अतः तत्र मोक्षः अपि न भवति अतः पुरुषार्थचतुष्टयमपि न भवति इति तत्र आशयः अतः आहवे स्वजनं हत्वा श्रेयः मम नैव भवति अहं नैव पश्यामि इति सः वदति एतद्द्वयमपि किमर्थं सः वदति इत्युक्ते अधुना बुद्धिः स्वकार्यं करोति परन्तु विपरीतं कार्यं करोति मोहेन इति दर्शयितुम् अयं श्लोकः अतः एतावत्पर्यन्तं 30तमश्लोकपर्यन्तं विषादेन सः किम् अनुभवति इति ततः परं मोहेन किम् अनुभवति इति इतः परं वयं पश्यामः so from here on from 32nd onwards now his buddhi starts to justify why his action of fighting against his people is wrong so he tries to justify all of them and till the end of this chapter and also few shlokas in the next chapter and till then the Krishna is not going to open his mouth he is just going to listen everything whatever he says then he will answer in the second chapter yeah that is all for today thank you all for watching this video online if you have any queries or if you have anything to share you can post them in the comment section below if you like to join the live sessions you can use the link given in the description to register for the course make sure that you meet the prerequisites of this course and if you like this video please like and share this video with the others and let us meet in the next session dhanyawadaha